Bharat Takarjala khopjak Jampuijala hati o hati kwcharo lama o twi lomjak ban hai wng tongkha. O ban hai no aro phegwi chai mano nwng lukurok. Belai kheno o jaga bebsa banijyo khlainai rok bahai khe chwng dugono nai hinwi twi se torjak chwng bahai khe twi rok phalwi nai chwng bahai khe nukhung choli manai hinwi saka borok tini. Belai khe twi torjak kotor khe. Tabuk o jaga se SDM BDO office bo. Tabuk poito khe phino naikolnai kwrwi o hati o. Tabuk hatini president sai khna rwkha. 2 bosor wngwi thangkha tabuk poito sino kuno naithai khe phino naithai hinwi saka. Obo sorkar jeno obo nai swnam khailai sinai. Abo hai o. Obo Jampuijala hati government market. Regulated market. Regulated market ta. Agri, obo. Chini oro bazar kwcharo ha kwrwngwi twi bathak tongkha. Drain twi bo twi thangliya, abo drain no bo sap khlaijak, haiphano o twi kusu tuliya. Obo government phai kisa sap khlai rwkha, hwnkhe ba oro ha rok kwrwi lama kwchar, o lama kwchar kusu rok no bura rok rwi phano rwi rwkha, hwnkhe ba oro twi kochogwi thangkha mo. Oroni simi block jora o lama se swnamjak liya. Government tamjani wng tongkha, sudu taklai bisaya. Prai 20 bosor jabot o lama. 20 bosor ya. O lama obo hai kheno kwbai kak wng tongo. Hwnkhe doya khlai ang bazar committee ni wngwi onurodh khlaio, government jeno obono kisa swnam rw phainani. Ka MLA bo sahorkha bazar committee ni wngkhano, bazar tabuk to obo agriculture. Agriculture ni SA no saka, SA ni jebo phainai phikha. Phainai phai SA saka chwng drain ni simi se sap khlai ri mano, o lama no bo sap khlai manya, mane ha ri maya. O lama bok swnamthung, PWD chwng swnamthung hinwi bero. Hwnkhe chwng SDM o thangkha, SDM o chwng saikha, chini oro twi rok bathak tongkha, swnamna mwnang thung. SDM bo ao, ang yang yang sahor hinwi bo thangkha sahorjak. Tini chwng wngkha o panchayat o thangkha, panchayat ni, panchayat secretary no saka, norokni panchayat o jodi rang tongkha hwnkhe, kisa chwngno bazar o it bura rok rwi phano, ha rok rwi phano, kisa muthubwi rwnang thung hinwi tini panchayat secretary no saka. Bo sao BDO ni thani norok thangnai di, thangwi kisa dorkhasto rok rwi nai di, abo borok BDO song jodi saka hwnkhe, bebosta da khlai mano nai nang. Hwnkhe chwng kok cha bai kha. Borok government jodi no khlai phai, hwnkhe chwng oro public bachalai, rang collection khlai lai, oro je gari lainai rokno jono 100, 200, 50, 10, 20, hakhe rang khanglai phano obono muthub lai sinai, haini chwng tini decision na laikha. Naji wngkha Jampuijala Agri Produce Market. Hingke oro agini simi no collection bo choli tongo, collection bo government no twlango, jara bongni under o samung khai tongo. O agri no borok twlang tongo, aboni bagwi chini jaga o kunu phano rang kwrwi. Aboni bagwi chwng o samung no khlainani chwng phano bwkha tong phano khlai liya. Chini jaga o rang se kwrwi. Samung tangna phano chwng muchung tong phano, bwkha muchung tong phano khlai maya. Aboni bagwi dol phai, jespan swnamwi phai thung.